Ta asina ku nos a skucha vários biaha ku komersiantenan ta keha ku nan no ta haña sufisiente hende kualifiká pa yena e vakatura i nos a buska rond, no tin ningun overzicht na ningun instansia ku tin un overzicht di e kandidatie shortage, dus e vakatures. E ora ei nos a inisiá e survey. Nos a manda esei pa tur e komersiantenan ku ta registrá na Kamer. Nos a haña den tempo record, nos a haña mas ku 400 kompanianan ku a duna nan respons riba esaki. Awe tardi nos lo bai mustra resultadonan riba social media. Nos a share esei tambe pa tur e kompanianan. I na base di esaki nos por a konstatá ku 66% di kompanianan ta indiká ku e ta kasi imposibel pa haña personeel kualifiká. I 41% di e kompanianan, por ehempel, ta indiká ku nan mester, nan ta buskando entre 5 i 10 hende. Asta tin un 20% ku ta buska riba 10 hende. Dus nan ta buska echt un significant amount di hende. I antes tabata konosí ku nos ta buskando òf hende ta difísil pa yena e vakatura ku ta eksigí un high level of education, accounting. I ke bai accounting ta un problema, pero awor e no ta solamente hende ku tin un bachelor of un master's degree, e ta hopi variá. Por ehèmpel, tin un shortage na drivers, dishwashers, gardeners, cleaners. Pero e no ta solamente relatá na e hotel sector, e ta relatá tambe na e wholesale sector, na unda tin un otro problema ku ta manifestá su mes, esei ta eigenlijk envejecimiento.